Tuag cai txij, tus tuag cai nkawm, tus tij tuag cai kwv, tus tuag cai txij, kuj tuag nkawm mus rau hnub poob thiab mus rau hli tseem kom xyoo tshiab no tawm tuaj mas ib suab ib tsoog mas tsis tau mas nyob dej dawb tsis huv os. Ib suab tsis muaj mob, ib suab tsis muaj nqig os. Peb mas cia kom peb los txog ntawm kab no mas peb. Tus swv tuag luag ntxo, tus vij tuag hniav ntaj, tus swv tuag hniav tiam. Plaub. Thiab mus rau hli tseem os. Ib cuab ib txoog no mas kom tus hlob tus yau tus laus tus hluas mas sawv daws xyoo tshiab no tawm tuaj mas sawv daws kom tej tshiab los tau haus, qav tshiab los tau noj, nce toj zog loj li hav mas kom nco ntshav. Kuv tsuas nplawm mus rau zaj deg zaj qho, nplawm mus rau ib cuab ib txoog no mas ntsej tsis hnov muag tsis pom lauj. Xyoo tshiab no tawm tuaj mas kom ib cuab ib txoog mas sawv daws mas kom nyob kaj nyob huv. Xyoo tshiab no tuaj mas sawv daws sib ncig mus ob voog los. Xyoo tshiab no tawm tuaj mas kom kuv ib cuab ib txoog mas sawv daws tsawg los ntau los ces mus qaib los ua os, los nrog niam nrog txiv nrog tub nrog txiv os, los nrog tub nrog txiv los nrog ib siab. Xyoo tshiab no tawm tuaj mas sawv daws mas ntsuj duab ntsuj hlua mas los puab duab puab cev mas ua tau noj tau haus os. Nqa nej lub tais tuaj. Leej twg tsis siab rau kuv thiab ne. Nyiaj kub nyob av tsis nyob saum ntuj. Nyiaj kub nyob av kab tsib khuv. Lub tig lub loj dua. Tsum mab nplees ntag. Kuv no haus kom thiaj li tsis txhob pob na. Hu tseem tau hlob xov tab ib nab nrad kuv na. Nqa ib tug tw taws tuaj ib tug nqa tus no, ib tug nqa tw taws ib tug nqa os. Nqa rab tsev mus tsev los.